please allow me to introduce to you Aladi Okenyado. Embelembe, oh lo lo lo. Lazy man wake up, lazy brother wake up, lazy sister wake up. Take your life do better thing. No lie down for one place, wait for manna to fall from heaven. Signal, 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 make we dey van no dey go. Finish. Ladies and gentlemen, I introduce to you Fauzia Ahmadu Bello. Embelembe, oh lo lo lo. Human Rights Radio and Television 101.1, the home of Brekete Family. Every year, 16,100 Nigerians die as a result of tobacco use. The effective enforcement of the National Tobacco Control Act is the key to reversing the alarming deaths from tobacco. To successfully implement the act, the current National Assembly must approve strong national tobacco control regulation. Senate President Dr. Bukola Saraki, House of Reps Speaker, Right Honorable Yakubu Dogara. It is time for an indelible public health legacy. Approve strong national tobacco control regulations now. Save lives. Don't wait. Regulate. The Teachers Registration Council of Nigeria, TRCN, Federal Ministry of Education, hereby inform all registered candidates and the general public that the professional qualifying examination will be computer-based. Accreditation of candidates starts at 8:30 a.m. each day. For further details, candidates should visit the TRCN state and FCT office or contact the state coordinator. The National Council on Education has approved 2019 as deadline to register with TRCN. Qualification examination will hold on the 7th and 8th June 2019 at the various computer-based test centers across the country. Announcer, Professor Josiah Olusegun Ajiboye, Registrar, Chief Executive. Regardless the circumstance, I intend to question the defendant with all I have. For that is a part of my creed. If the two of you are ready, court is now in session for the trial of Pro Bono Chambers. Join up with our diverse team, well set up and made up of legal professionals and experts, as we give you access to guidance, educate and enlighten you on a broad array of issues raised by the modern legal landscape. Absolutely free. Airing on Human Rights Radio and Television 101.1 FM. Pro Bono Chambers. On Pro Bono Chambers, Mondays to Fridays, 10:30 a.m. to 11 a.m. On Human Rights Radio and Television 101.1 FM. Human Rights Radio and Television 101.1 FM. Redefining broadcasting. Your dealings with government offices should not cause you difficulties or inconveniences. That was why the federal government established Servicom to ensure that ministries, departments, and agencies of government deliver services in a timely, effective, efficient, and transparent manner. With Servicom, you have the right to make complaints when service failure occur and have it resolved satisfactorily. Servicom wants you to be provided with a high standard of services in any government office. Ministerial Servicom units are in all government offices. offices where trained officers are there to attend to you. For more information, visit our website at www.servicom.gov.ng. To lodge your complaints, you can reach us on 081 06 41 9581 or 081 53 56 6084. Our office is located at the Federal Secretariat Complex, Phase 3, first floor. Servicom Help Desk is now airing Interbrekete Family Radio Program on Human Rights Radio 101.1. Servicom, you have the right to be served right. Human Rights Radio and Television 101.1, the home of Brekete Family. Ina kwana. Ụtụtụ ọma, ẹ káàárọ̀. My country people, I throway salute come reach una for this beautiful day wey Baba God dey allow all of us see. This na Talk Am for Your Language. Our Oyinbo people talk say unity in diversity focuses on the existence of unity even after lots of differences of culture, religious and social beliefs. Ah, no be small thing o. Nigeria na country wey God don bless with different different boku boku languages, and dem talk say we get over 520 languages wey we dey speak for this our Nigeria. Ha! My people, which one you follow join body? You sabi speak your language? Abi English don sama your brain? Oya, make una follow call. Make you tell us where you dey from and the language wey you dey speak. Make una speak that language, no use English mix am o. If you do am, na Oyo be your case. Talk Am for Your Language na the ogbonge program wey go showcase the plenty plenty languages wey full ground for Naija. Talk Am for Your Language go dey come now only on Tuesdays, 7 enter 8 in the night on Human Rights Radio and Television 101.1. Human Rights Radio and Television, we dey redefine broadcasting. Human Rights Radio. Chop it, dice it, mix it, flip it, fry it, enjoy it. Join Chef Fatima as she cooks your favorite dishes. Kitchen Republic. Every Sunday by 5:30 in the evening. Only on Human Rights Radio 101.1 FM. Redefining broadcasting. My name na Aliu Bagudu Abubakar, and na me be the Oga Patapata for Legal Aid Council. I want to seize this opportunity to thank you for all that you have been doing. A lot of prayers have been said. People have been praying for you, and it is certain that the Brekete Family Program has the highest listenership in the whole of Abuja. Are you a young Nigerian and wondering how you can participate in the political affairs of the country? Or are you experiencing some challenges when you try to get involved in politics? Then join us on the program Which Way Nigeria, as we dissect and discuss major challenges facing youth in Nigeria's politics and the way forward. Which Way Nigeria, which is to encourage youth participation in politics, airing every Saturdays, 3 p.m. to 4 p.m. on Human Rights Radio and Television. Human Rights Radio and Television. Redefining broadcasting. Which Way Nigeria? Which Way Nigeria? My country people, my country people o, una ogbonge and carabulated station wey be Human Rights Radio 101.1 FM don cook correct program wey don done, wey we dey call Nigeria A to Z. For this our program, we go carry una waka for Nigeria to know wetin dey shele for corner and for koro. This program na for 2 hours. Inside these 2 hours, we go waka all corners for Nigeria. We go hear tori wey go make una laugh. Some tori go make una cry. And another Everybody in the studio, stand up for the national pledge after the count of three. One, two, three. I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal, and honest, to serve Nigeria with all my strength, to defend her unity, and uphold her honor and glory. So help me God. So help us God as a nation, Nigeria. Amen. Amen. Good morning. Ina kwana, ẹ káàárọ̀, ụtụtụ ọma, olododo, mesere, una good morning. Good morning. Complete package. Good morning. Gegu, gegu, ge, ge, ge. Good morning. Complete package. Good morning. Gegu, gegu, ge, ge, ge. Good morning. Complete package. Hembe, lembe. Hi, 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 hembe, lembe. Hi, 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 hi. Woo! Hem, belembe. You know say if you wan do that, you go dey rehearse am. So I don dey practice since. My lip don thick, my gang leader. Lazy man, wake up. Lazy woman, wake up. Lazy brother, wake up. Lazy sister, you sef, wake up. Lazy uncle, abi na lazy uncle. Lazy aunty, make you too wake up. As e be say rain begin fall from night reach this morning, e no mean say na the opportunity to sleep go be that. Rain dey do im own work, you sef get your own work to do. As e be say everybody get im own purpose, even things wey no be living things get their own purpose. As rain dey fall, farmer dey happy say e go help am for farm. So e no mean say you now wey you no be farmer, you go say thank God say rain fall. You lie down, carry Lady Duvet product, cover yourself. Even though she dey tell us say make we dey arrange the house and room, e no mean say when rain fall, make you no get up, leave all the duvet wey she sell give you. So make you take your life, do better thing. Anywhere wey you dey, wey be say you dey hear our voice on top this program, Brekete Family, make you know say na the call to take your life, do better thing be this. Every morning na new opportunity for new achievement. Every new day na new chance to do something different and something new. No talk say because na rainy season, even sef, as e be say na rainy season, na you suppose work hard pass. Person talk say him travel where snow dey fall, wey be say we dey talk say snow dey make place cold. When me I dey join my ordinary president talk say harmattan cold pass that snow, because I no know wetin dem dey talk. So they talk say for that period wey snow dey fall, na im many people dey dey inside house begin think, because as e be say Africa, say our summer na January to December, we no dey experience that kind snow wey be say people, our brothers and sisters for diaspora dey call us say temperature na minus this one. Minus mean say dem dey inside freezer or freezer, because freezer itself na like 0 degrees. Dem dey minus, be say inside the freezer, they come dey inside freezer again. And na so some people say their blood dey block for road if dem dey waka, if dem no dress well. We get person wey talk say wear singlet comot for street for one place. As e go, say make e go buy bread, as we dey buy, e wear singlet comot. I know say I dey sure. I just wan get confirmation from somewhere, and my gang leader come confirm am. He say he comot, before he dey come back, he no fit move again, body stand for road. Say na inside boiling water dem go drop am before e melt o, like say dem drop fish inside water. So cold dey like that. He say na for that period, all of them for that area dey think which business dem go do, which activity dem go do when be say summer come. Summer be when dem dey get small sun, wey be say sun dey shine on top our own head, we go enjoy. We know say some people go enjoy something sotey dem go tire for the thing. The sun wey dem dey enjoy sef no near wetin we dey enjoy. So that time wey dem dey wait for make sun come out, dem go dey inside that winter, that cold time, dey reason say if that better season come, I go sell this one, I go produce this one. So na that thinking period na im dem go dey plan. As soon as that winter pass, wey summer come reach, all the thing wey dem don dey plan, na im dem go implement. I take that one do example be say as rain dey fall now, wey some of us feel say we no dey do too many things, na opportunity for you to plant. Farmer naturally dey do planting. You wey no be farmer, na opportunity to dey think wetin I go fit drop for ground, wetin I go fit invest, wetin I go fit train myself achieve, wetin I go fit help person do, wey be say by the time harvest time reach, people go harvest from farm, you go dey harvest from wetin you don take your life do. So all that one too na the example wey I dey give, say if person wan start journey wey take 100 miles, na one you go fit start with, na one step you go start with. So as we dey sit down here dey hear my voice, as we dey hear my voice also from different parts of the world wey you dey, know say you suppose dey think of how you go better yourself. And I be always talk am, if you better yourself, e no be only you go enjoy. Immediate people wey dey near you go enjoy the benefit. People wey dey in your immediate community go enjoy. Your family go enjoy with you. So to say we say we wan make the world a better place, na one person go make the world better for the next person. You go make for the next person. Na as we go dey rub like that, na im be say the world don become better place. E no get any magic wey go happen wey we go say make the world be better place. E go be like that. Na our own small small effort. Only you fit no do everything, but do the one wey your hand go fit do. Do the one wey your capacity fit reach. God know as he make you, he know as you go fit do. Anywhere wey you dey, make you dey relevant, make you do the one wey go help yourself, so that person wey dey near you too go get assistance or go get even encouragement. Know say to assist person no be until you comot money o. E fit get as you dey live your life, the person go get encouragement. Say, "Ah, this person wey I dey look like say e no be anything, see wetin e don achieve." That one go come dey give the person ginger to do more. As e be say some people know me for that my area, they say, "Ah, this woman, she no too sabi anything." But as I dey talk now, they go say, "Ah, if this woman fit dey talk for here, e mean say anybody fit come here come talk o." So na like that. I fit no give them money, but as you dey live your life, people go get encouragement to even improve on themselves. So na the message wey I carry come today be that. Una hem belembe. As una dey hear my, okay, una wan clap. Make una appreciate me. No be easy thing to talk. It I will do anyway. So thank you as we follow hear the message. As I stand there, wey you dey hear my voice, wey I dey vano with strength and energy. Na the energy and swagger and ginger wey I bin don collect from my gang leader before before. Because as I stand here so, no leave me stand. But e no matter, because if you dey rub mind with great people, e mean say somehow you might go dey improve yourself. So if up till now I never improve myself, na im be say my gang leader fit go koboko me abi bulala me after the program. So I go try make I do small small, do well well, do coordinated, so that I no go fall in hand, come remain in leg. As una know my name, my name na Comfort Okpere, AKA Complete Package. I bin don complain say some people dey call me Complete Package. I come meet some people, I say, if we dey here, you fit dey call me Complete Package, but it's okay, e dey good like that. But if we like dey for bus stop, if you see me, just say, "Ah, how now?" We go wave pass. Some people no dey hear. You go dey bus stop, person go dey, "Ah, Complete Package, Complete Package." The whole area go turn, "Where am, where am? Na she, ah!" Na so dem shout one day. Person turn say, "Ah, she complete well well o." Ah, you look am say e complete. Ah, ordinary president sabi am, e complete well well o. That one no come do. Another person say, "Okay, if the Complete Package no too okay, make dem dey call me CP for short." I come dey shout CP. People come get police case, come dey knock for my domot. Say dem hear say I be CP. I say, "No be that one o." So make we dey take small small dey call both abbreviation and the full name. Na so e be. Today na Tuesday, wey we dey call Tuesday, wey our ordinary president dey talk say na him we go choose wetin we go talk. The reason wey say we go choose wetin we go dey talk on this Tuesday be say our lifetime partner, Servicom, dem dey shele boku for studio, and they don choose wetin we go talk. We too join dem choose am, so dem go continue wetin dem choose to talk to encourage us. Make we appreciate Madam Servicom. She go introduce herself. You know say every time wey she come here, she dey full body with many gang members, as she be gang leader. And also, apart from say Madam Servicom dey, we come get the able commissioner wey full ground. You know say sometimes you be dey think say e dey come late. This one, e come very early. E defy the storm. Even under rain, e come. Our commissioner from the Police Service Commission also dey for studio, and everybody wey sit down for high table. We no get high table, I just talk am. So I go give our lifetime partners opportunity to introduce themselves, and the gang members wey she beg come, abi drag come, abi how she bring them come, but they follow her come, sha. So make she introduce herself and the people wey follow her join body come. Good morning, Madam Servicom. Good morning, CP complete. Ah, e don finish be that. Good morning, Madam Servicom. We greet you, we greet you. We appreciate you. My name na Nnenna Akajeme. We dey greet our ordinary president. We dey also greet our tonic voice, wey be CP. We also be complete. I don change the voice, so no be tonic voice. Na ordinary president be tonic voice. Okay. Me, I just be complete package. Okay. E never join voice for my own. Okay. My gang leader never give me permission to join voice. He never approve the document, but I been don wan submit am. All right. Thank you. We appreciate you, ordinary president. We thank una as una dey help us promote this program wey be Servicom Help Desk. Today na the 68th time wey we dey come. We wan thank ordinary president, we wan thank Brekete family, we wan thank Nigerians wey dey listen to us. We wan thank the people wey don work with us, the ministries, departments and agencies, their heads wey dey connect with us, dey help us dey move this program forward, dey help us dey touch lives of Nigerians. Many people wey don come through us don get redressal, don get resolution to their issues, don get help. That helplessness, we dey comot am, dey remove am, dey help people, dey connect government with the people through the services wey dem dey render. So today, I go give my people, team members. Okay. Na team o. No be gang. No be gang, na team. But all na same now. Na gather No, difference dey. Team na when you wan do better work. Okay. When you don organize, work together. And make I tell the full meaning of team. Together, the T stands for together. Okay. The E stands for everyone. Consultant. And then the A stands for achieves. And then the M stands for more. So na im make I dey use the word team. Make she talk am again o. So na together everyone achieves more. Abeg, make we appreciate Madam Servicom, Consultant Ike. So we dey appreciate the service providers wey dey work for every MDA. We dey also achieve the people, our citizens, all of us wey dey go different ministries, different hospitals, different schools to go get service. So this program na to bring us together, to bring our issues to the public, make together as Nigerians, make we achieve more. Na im make I dey always say, all of us wey dey do this thing with Berekete, na together, na make we join body together, make we dey achieve more for us, for the big picture, for our nation, Nigeria. Na today I understand am. So today, na team me too I get. Exactly. Your team leader. Thank you. So all of us now na team with Berekete family, where people wey dey hear us, all of us, we wan achieve more. Na im we dey work, dey join body, dey join ideas together. So we wan appreciate our team leader for this program, wey be our ordinary president. E dey hear us so, we dey appreciate am. And because e wan make we achieve more, make our country better, na im make we come together dey work, make we for achieve more. So I go give mic to my people. Today we carry NIPOST come. NIPOST. Make we appreciate NIPOST o. As e be say, some people think say NIPOST no dey again. No, e dey. Na im make you carry dem come. Yes, make dem come. Because those days we bin dey write letter. Me, you go write letter, you go come put am for envelope, whether na saliva abi na water you use touch the envelope, you close am, you post am. After you don buy stamp. But these days, I no dey even see envelope. E come remain that white and red colour envelope. E come remain stamp. So e come be me like say NIPOST don pack tire comot for Nigeria. E good as you carry dem come, make we know say dem. Thank you, thank you, thank you. Complete package. We carry dem come, make dem tell us. All like as you think now, dem go correct that impression. Come tell us wetin dem dey do, how dem dey do am, new ideas wey dem get for table. Something wey we no sabi when dem dey do, dem go tell us today. But dem go take their mouth introduce am. I go give the mic to my colleague, make she introduce herself, also give us quick feedback. I no know whether we fit take am now or after. Complete package. You fit take am now. Since na feedback. So make I give the microphone to my colleague, make she take her mouth. Good morning, colleague. Good morning, my team leader. Thank you very much. Complete package, good morning. Good morning. Brekete family, good morning. Ordinary president, wherever you are, I salute you. Good morning. My name na Patience Musa. I be the public awareness manager for Servicom office. Like my team leader don talk, I go give small update because the microphone no go fit come back to my hand again. Na your microphone now. So make I use this opportunity. You become dem microphone later. Yes, make I take this opportunity talk say the complaints wey una dey bring come, e dey help us too, because e dey help us make we also do our own work. For some, e dey take little time make we get resolution. For others, the result dey come quick quick. We dey receive emails, we dey receive calls, we dey receive text messages from people wey send us complaint to talk say dem don resolve their issues. That is to say, when you speak out, when you let us know where the complaint is coming from, and when we intervene, by God's grace, help will come. That is the Nigeria we are working towards, that the ministries, departments, and agencies, that they are responsive and responsible also to their core mandates, and also in addressing complaints of citizens. I see say dem get double work. Dem dey responsive, dem come dey responsible. Responsible, yes. When you dey responsible, you go know say, yes, na me do mistake. So I go do all I need to do, make we correct am. You are taking responsibility for some service failure. And when you are responsive, you act, you do wetin you suppose do, so that you go correct, yes, you go correct that dissatisfaction. Shebi you learn better better grammar today. All of us wey dey studio, we dey hear as dem dey digest word. Thank you, complete package. Thank you. E get one good news wey we carry come from pension. Dem talk say one Mr. Pension abi Sorry, PenCom. PenCom, sorry. Okay. Dem talk say one Mr. Okanlawon Jose Ajuo, na retired employee for Ministry of Mines and Steel, say dem don check into im complaint. The matter be say federal government never release money wey dem go take use pay dem. But the good news be say of recent, government don give mandate. Dem don release mandate, and that mean be say very soon the money go dey usable. So that is Say the mandate wey dem release, abi na woman date? Na the money, abi na wetin? The mandate na like kind of authority. Oh. Yes, say money go dey. The money go dey very soon. And once that happens, e mean say people like Mr. Ejuo and other retirees, mean say dem go fit get their money very soon. That's these people wey dem suppose to don benefit from July 2018. All these retirees for the Ministry of Mines and Steel Development, as well as other ones again, other retirees wey fall under this category. Very soon, dem go call them their PFAs. This very soon wey you talk now, na since July we dey talk of last year. Very soon na which day, which month? Within a maximum of 2 weeks. Na so dem talk. Today, abi from the day wey the letter had been dey? The day the letter come, 20th. 20th na yesterday. Madam Complete, yes. Okay. So we dey hopeful say within the next 2 weeks, and dem write the letter sef since 14th of May, you know, so that means say within these 2 weeks, dem go hear from their PFAs so that they will get their money. That to us is good news. Show us the letter so that we go confirm say na true true na 20th. Within 2 weeks, yes. And na 2 weeks. Then also, we know say this issue of our sister Blessing, say Servicom national coordinator promised last week say she go go Kaduna, and true true. Make my team leader now, make him show us this letter wey be say mandate don dey, make e be say na woman date also dey. To all the retirees wey be man and woman, dem go benefit from both the mandate and the woman date wey don comot. Thank you, sir. Thank you for that. Thank you, sir. Confidence. So the next one wey you bin dey talk say our sister Blessing, they don release her result. Na so you talk? I talk say we carry body go Kaduna. Ah, okay. National coordinator and a group of her team, we go Kaduna so that we go meet the National Board for Technical Education, like we dey talk since for here. Make dem talk wetin dem fit talk or wetin be their final say over this issue. And dem talk say they don carry out their own investigation before dem bin let us know say e get some small small issues wey dem no clear, wey Blessing no clear. So dem still stand on that. They are still standing on that, that there are some discrepancies in her records. And because of that, they are still, they want to, they are throwing it open. If you don't find word for English, you use Pidgin now. So as the long and short be say they no go release the result. E no be wetin you dey explain be that. So the result, yes, they no go release the result because of those discrepancies. Yes. Wetin be discrepancies now? The discrepancy na person you talk something and when dem go check record. Wetin be the something na make we hear. No, you say wetin, if you talk like you talk say you submit so so report on the 20th, and dem go check say no be on the 20th you submit that report. That na discrepancy. Or you get somewhere where somebody suppose sign against somewhere, but the person wey sign na somebody else, but you come put another person name. Yes, they don sign that document, but no be the person wey suppose sign sign am. How she for know say no be the person wey suppose sign? That na discrepancy. But you know say that's what I'm saying. Na her fault be that. Complete package. We go Kaduna and we meet with management of NBTE. I don tell them, they dey hear also. But for the accident, first thing we tell them say dem go come here, come take the amount, chop the onions by themselves. Make we engage them. All the concerns wey we raise on this matter. They are sick. We had to go and see them in the hospital. They are still. Say they are sick. They are accidented. No, they have accidents. No, see. Consultant Aki, dey hear that one? No, there's an accident. Two of their directors are had accident. I reported it last time. They were not here. Yes. Okay, so, but no be only the two directors. Na the people wey, no, let me explain. Okay. Na the people wey suppose come, their PRO and then the Servicom lead. Two directors have accident. Then secondly, they have issues of going on strike. So they are battling with that one. This is something they are battling with. Consultant Aki wan add something. So I will, when I finish giving the feedback, I will let him also put in a word. So what we are saying is, we are going to give them. Put in word now, na the one wey we talk now, so that. Okay. All right. Make you just put in that word. You see the thing where a complete package. Good morning. Good morning, Madam Servicom. Good morning. You see why my mouth been dey do mui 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 for this talk be say the way wey we take handle this talk go redefine a lot of things in our country. No be talk wey be say NBTE go sit down for their office, dey push am, dey wave am aside. E don come to public domain. The whole Nigeria and people outside the country dey interested make dem know how NBTE take dey administer our institutions wey be polytechnics and colleges of education. Question don come. People wey they are meant to serve, they are meant to serve the public. Question don come talk say the service wey una dey render to us, we dey see comma inside. If you dey regulate a school and the school no follow the thing wey they suppose follow, you no suppose dey defend them because the thing don dey look like institutional pride. I dey see am that. They don sit down now, dey cover one another. NBTE no wan come talk because the polytechnic wey dem dey regulate, they no do wetin they suppose to do to regulate them properly, and the thing don comot. So they go dey cover the polytechnic, the polytechnic go dey cover them. Because we don talk this thing reach to the point wey we talk say, come tell Nigerians, no be come here. When they talk come here, some of them dey think say e mean say just come to Brekete Family or come see ordinary president. No. We say Nigeria dey ask how NBTE take dey regulate the polytechnics wey dem dey regulate. Come reach where we dey now. So e no dey enough to talk say we see discrepancies. Where the discrepancies dey? Come tell us. We wan know. Because you go respond, madam. E no dey enough. I know say Servicom dey do wetin they suppose to do. But the point wey we talk be say NBTE don reach where they suppose shame. I agree with you for that one. Make you give am the microphone back. She say she wan respond. I thank you. Before you continue, ladies and gentlemen, it is my singular honor and plural honor to welcome to the podium our able team leader, wey be Ordinary Doctor Ahmed Isa, the ordinary president, the voice of the voiceless. Good morning, the ordinary president. Yes. Good morning, the ordinary president. Good morning. Please, I salute you, sir. At least every entrance get im own style. Na true, sir. Yes, sir. Make I try reduce am. You see, the people wey like Itel, yes, sir, wey dey observe, wey be our sound engineer and sound person, Engineer Fortune, wey dey inside studio, but I dey expect say im go carry headphone to dey monitor the station. But Itel of all people wey suppose hear say our sound dey distorted because the pitch was too high. You see, some people, na when you sack them for work, they go come talk say you too harsh. Everybody get im own job to do. If you no do your own, I do my own. And na something wey be say e suppose bring out collective result. You go see say my own, no matter how good I try to do am, e no go good. See presentation wey Complete Package package give una. Make we appreciate her. But e come be say the thing, e get wetin we dey call high pitch. E get pitch wey sound go reach, e go dey distorted, go dey sound cha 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 cha. Now, person dey manage work for where e dey work, e no go put in im best. Some people dey work like say na punishment, like say na force dem dey force dem. Na when you sack dem, their eye go clear. Make anybody no blame me for the action wey I go take immediately after this program. Because when you give warning, you give warning, you give warning, warning no work, you walk somebody out, make you go look for another place where dem go accept mediocrity. Or you dey think say if no be you, nobody fit do am. Today, I go prove to somebody say without you, the station been dey. After you, the station go dey, and e go better pass when you dey around. My brothers, my sisters, if I tell una say I no happy with Complete Package because of her composure and delivery, na lie, I lie. Make we appreciate her. Truly, what a man can do, a woman can do even better. In fact, the way she dey talk, the way she dey go, give Complete Package small time, she go sabi pass all of us. Make we appreciate her by the grace of God. And I want to bring more ladies on board. Ladies, women, I want to bring una on board. Because men, na dem dey quick die. We dey quick die. Please, let's appreciate. Women dey live longer. Why I wan bring more women and more ladies na because when we die, una wey dey live long, una go carry on. Thank you. But above all, make we appreciate each other, make we appreciate ourselves. I for even join the general manager blame am, but because im dey bereaved, im mama die, wey be our mama, I can forgive the general manager for not monitoring the station. You understand? Mr. Diego Okenyodo. But me, media work na round the clock. You must monitor. You must check what you are dishing out. Well, some hotels dey bear five-star hotels. Abi? Yes, sir. Some na three-star. Yes, sir. If to say dem dey rate media houses, radio and television stations by five-star, three-star, four-star, we no go be five-star, we no go be six-star, we no go be seven-star. Na from 10 upwards. And anybody wey wan challenge us, make you come, make we tell am how we dey redefine broadcasting. Na from here, many radio stations dey get topic to start. Na we dey give them topic. After we finish program, you go hear this other radio station or TV station. They go pinch, pinch, pinch. Something wey you put for one plate, na im many people dey carry, dey share. And the worst part of it be say they no dey give us credit. They no go talk say this courtesy of Brekete Family. Thank you, Brekete Family. They no go accept seniority. They no go accept seniority. Even for heaven, seniors dey. For beer parlor, seniors dey. We no dey brag. We no dey brag. We are not number one. We no dey claim say we be number one. No, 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 no. How can we be number one? No, it's not. No. But after us, you look for number two and others. But we are not number one. We are not the best. But after us, look for the rest. Make we appreciate ourselves, abeg. You know, when your leadership get confidence, you, the followers, una go get extra confidence. Yes, sir. Me, I be ordinary president, una be extraordinary citizens of the global village. Appreciate yourselves. Who dem be? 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 Belle dey pain them. There is nothing they can do because we na project we be in the hands of God Almighty. Yes, sir. Anybody wey dey try us, na God e dey try. And anything wey happen to am, na him buy am for himself. Amen. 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 My brothers, my sisters, if una look down and I say time don dey give us signal, signal to do it, signal make we continue to dey not dey go. I like the way consultant Ike vibrate. They say MBTE. Yes, we sympathize with them, say dem get accident according to wetin we hear. Na only them dey for the MBTE. Person una dey destroy another person future. This is a lady. If you destroy a young man's future, maybe na one person you dey destroy in future, by extension, two, three people. But when you destroy a young woman's future, you are destroying a whole generation. Generation. Because her papa no be big man, her mama no be big man. But you know, una no go blame Servicom. Servicom na civil servants. They go dey do pele pele because they never. They have to be civil. You get one time wey dem gang up. They don plan for head of service office. Then they plan wetin they go do this woman for doing the right thing. Say she dey take side with Brekete Family. Then they attack government for her appearance here. The following week, they don plan that thing. I call her, I say, "Go, go, go, go. See so so person, see so so person." They don sit down dey do meeting. She enter there. Shame catch all of them. They no fit continue with the plan again. The following week, His Excellency, the bulletproof, the star boy, the man wey be say e dey connect the ordinary Nigerians, the Vice President of the Federal Republic of Nigeria, come sit down for here 2 hours plus, e no complain to go. Make we appreciate the Vice President, jare. So where dem wan carry cry go? You say snake bite your pikin. You wan carry am go shrine. They say, "Ah, chief priest dey for riverside." They say, "Wetin? Na snake kill am." So where you no go go back? Where dem wan carry the report go? The head of the place, na him be the vice president. He come dey here 2 hours. For that 2 hours plus, the vice president no even, he cross leg, he dey enjoy himself. You know, one thing wey I notice with that man, ba, he no dey comfortable with big men around am. Be like say dem dey smell around am. But anytime wey you see vice president, the star boy, the bulletproof, anytime wey you see am in the midst of poor people, the ordinary Nigerians, una dey see the happiness wey dey in face. E dey embrace, e dey do handshake. Nothing like that thing wey dem dey do, say, "Ah, make e mean, no be say this person get sickness." Vice president, e go shake you, e go hug you, e go shake you, e go hug you. Oh, kai, may God bless this man. May God give this man the leadership of this country. May God give him the leadership of this country. May God elevate the vice president from vice to proper president. Amen. At least. Buhari go just finish im remaining 4 years. For continuity's sake, we just carry Osinbajo put am for president. That man na there together dem start. Thank God, no be campaign period. Dem go say I dey campaign. But na now we suppose campaign for am because we don see wetin e dey do. If to say that man get opportunity to do more than e dey do now, e for don do. How many attempts dem don do to kill am, including give am, e carry am put am for old helicopter, make e go die. Person wey dey do 40 days fasting and prayers, you say you wan kill am for inside helicopter. Unless God dey sleep. Taka, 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 pow! E just come down, Starboy. E say, "Where that bus?" Dem say, e say, "Make we continue with our campaign." Starboy, make we appreciate am, jare. Anointed. When God don anoint you, anybody can try to annoy you. Nothing go happen. We dey here, somebody come tell us say aeroplane dey wey Nigerian government buy. How much una hear? How much una hear? Eh? $15 million. $16 million. Brand new aeroplane. Sitting. E dey for ground, dem no use am. Yet una carry our own vice president, carry am put for one old helicopter wey dem no service for a very long time. $16 million aeroplane dey for ground. The engineer wey bring the aeroplane, wey buy the aeroplane come for Nigeria, no be another person wey tell another person. No, na the engineer na him cry, cry here and come. I no know whether the engineer dey for studio. The one wey dey work with NEMA. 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 The engineer. Yeah. E no come today. Yes, sir. Na him go buy the aeroplane come into Nigeria. Up till now, dem never use the aeroplane. $16 million wasted. We are so wasteful in this country. Na we dey cry. Na we dey complain. Na we dey look for. Na we dey borrow. Na we sabi borrow. Who do us this thing? We still dey look. Amụkwa anya ofuma ofuma. We are looking and we are watching. Nigeria must be better by the grace of God. Amen. There's nothing they can do. We go begin follow up one by one. Anybody wey we confirm say e thief money, we go make life uncomfortable for members of him family. When dem see say even after thieving money, dem no fit enjoy the money because there is no place like home. Travel abroad anyhow where you are a foreigner. You are a foreigner in another man's country. Do your people here, we go suffer them. At that time, your eye go clear. But no be we go decide. Court of competent jurisdiction na im go decide say this person na thief. You appeal finish for court of appeal, dem say na thief. You go Supreme Court, dem say na thief. Thief, thief, ah! Thief, eh. Then we mark you. Make we see where you go carry the matter go again. May God see us through. Amen. If I dey talk about Nigeria matter, my blood dey hot. We don't have any business borrowing money. Nigeria is not supposed to be poor at all. We are not a poor country. We are richer than America. We are richer than Saudi Arabia. We are richer than the whole of Europe. We are richer than the whole of Asia. We are richer than, mention any country in this world. Nigeria is richer than that country. In both angles, human, natural, material, everything. Gum Arabic deposit wey dey for Nigeria is enough to turn Nigeria to a country like Dubai. Just gum Arabic. We no talk of other things. See Nasarawa State, some communities. Illegal mining wey dem dey do for Nasarawa State. Chinese companies, Lebanese companies, okay, one company. I don forget the name of the country. Dem dey. Dem dey. Go to Zamfara, go to Kaduna State, go to Niger State. Illegal mining. Dem dey carry our natural resources. Some of these foreign construction companies, if una see dem dey work, any place wey una see say dem make am yard, make I expose this thing. Our big men dem sabi this thing tey, but dem no want we, the ordinary Nigerians, to know. Any place wey una see construction company fence, make am yard. For inside that yard, e get areas wey black people no dey go. Na there the concentration of the natural mineral dey deposited. Na every time dem dey travel to go bring one or two things. As dem dey travel go, dem dey carry our precious stones, dey comot. And nobody is doing anything because the custom wey suppose do na only to frustrate small small business people. May God see us through. Amen. My daughter, stand up. The president of the Nigerian National Association of Nigerian Students, NANS. He called me day before yesterday. He called me yesterday. Even this morning as I dey for road, he say he don form delegation already on standby. Say make I furnish am with your information. Say dem wan follow up. Say if dem no fit get you justice, say dem go fold that school like mat. Make we appreciate the comrade. Because we see say this one wey we dey beg dem, dey do. Sotey a civil servant, somebody wey be father, wey go born more children by the grace of God, come here, come sit down, lie. Just because to cover up something. I don talk am. If una wan make Servicom function better pass, dem dey do well o. But if una wan make dem function well pass as dem dey function so, because serious transformation don happen for Servicom. Before, who sabi Servicom? Na only for sticker. The sticker sef, dem don fade. Servicom is here. Where? You no go see them o. The only sticker you see. And the sticker don fade because nobody don attend to the sticker. But since wey this woman come, she don transform Servicom. People don dey feel the impact of Servicom. But how you go make Servicom say their nodal officers, their people wey dey represent Servicom, like for Ministry of Works now, dem go pick somebody from Ministry of Works, staff of Ministry of Works, make am nodal officer. Okay, like say here now, dem go look for one of my staff, make am nodal officer. May God help you, make you be nodal officer. Now, yeah, I don't know whether you understand. Na for your pocket, nodal officer dey. Where dem dey pay you, your promotion, Servicom cannot promote you. Highest dem do na recommendation, and the recommendation can be under the carpet. You understand? You carry those people say na nodal officers. E better make Servicom no get nodal officers. It's better you operate from your headquarters. You have that level of independence. Then when National Assembly see say dem wan make Nigeria work, make National Assembly come up with a law wey go enable Servicom under presidency, make dem move dem, make dem dey get their own budget, independent budget. Make dem do recruitment. Dem fit decide during the recruitment, dem go look for retired DSS, make am staff, retired police wey don do investigation. Dem go check record well well. Retired this, retired that, retired. Put them there. Those people don see 99 many times. 100 no be anything to them. Na wetin make Police Service Commission now, everything, all the nyama nyama wey don happen, dem don dey correct am. Why? Because experienced people like Mr., what's his name? Braimoh don come. Dem don see 99 many times. You do hard, dem say, "Ho." You do ho ho. Wetin you don see? Are we together? Yes, sir. But as we speak now, na from headquarters we dey get all this credit. All these nodal officers, I'm not condemning anybody. Na eye service. There is nobody you can say is a nodal officer in his office and you think he or she will fight against that same office where dem dey pay am. Make una put it here, make una see. If to say dem even make am small, make e dey flexible. Consultant, I collect microphone. Your mouth dey do mumu. Ordinary president, na beg you go dey beg them now. Some sef no go beg. You know wetin dem dey talk for where your food dey come from. No be so, no be beg. Some of these nodal officers, when they come here, come, come, go. He say, "No mind that woman and this Brekete people." Abeg, no mind them. You know say some sef na drag e dey drag them come. No, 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 the dragging people, we don forgive them. You no dey forget something. Ah, you too like trouble. But if to say you go move a staff wey dey work for police, you carry am make e be nodal officer for civil defence. Or PenCom. E go work. You know say im salary no dey there. Carry staff of PTAD, make am nodal officer for PenCom. Oh, you go see work because dem no dey settle. Carry EFCC staff, make am staff ICPC, then staff of ICPC, make am nodal officer for EFCC. You go see exposure. Dem no go hide anything, and dem no go compromise. But this one, wey be say person dey work, that your promotion is going to be determined by the same office. Yes, sir. Your transfer, you do too much. It's nodal officer, nodal officer. They say, that our office for Zamfara, near that place wey they kill 200 people. The office still dey. They say, the building dey. But they say, let him go and head the place now. Transfer. Now, now. Head. They even give you all your, wetin be that thing wey dem dey give person wey dey transfer? Eh? Give am, give am. Sir, wetin be your name? Transfer allowance, Sam Agoha, nodal officer, NIPOST. Nodal officer, NIPOST. Confirm member. So you say that thing wey you talk na wetin? Transfer allowance. They go give you transfer allowance, movement allowance, everything. Make you resume the following day. Shebi you as the head. Shebi you be nodal officer, and you dey do gra gra. Go head the place. Being a nodal officer no stop say make dem transfer you. Abi? Yes. So the same, you can go and do nodal officers and Zamfara chapter. I dey nod. I dey nodal side, nodal side. They go tell am say we don transfer that one. See another one here. Now, if Servicom come, they say we don, no, see, hold the microphone. They say we don transfer that one. Then anybody wey Madam Servicom approach say, Cecilia, now that your colleague say, "Madam, I get fibroid o." Because all of them, you know, civil servants, bim like this, the news dey circulate. Dem know wetin make dem send her to Zamfara. She go look, look, look. No, nobody go gree do nodal officer. May God see us through. Amen. Anyway, my brothers, my sisters, if una look time, una see say time don dey give us signal. Number one, Akramakallah, I been give you assignment, say make you send all the black spots for criminal activities for FCT to somebody. I don dey send them, sir. You compile now, compile. Yes, sir. Compile. Yes, sir. Send them, finish them today because the CP FCT, if una know the arrest wey dem dey arrest criminals now. Because some of these criminals wey dem pursue from Lagos, pursue from Port Harcourt because weather harsh for there. They no dey fit stay for Abuja proper, proper. But all these adjoining neighborhoods for Nasarawa, all these Gauraka, Nyanya. From the name, you go know say na Akoro area. Nyanya. You understand? Na there dem dey live. And then some of this back of these cashew plantations and the rest, na there dem dey make themselves comfortable, where you can intimidate people quietly. Now with this money wey the honourable minister of FCT don put for ground, you give information, you enrich yourself, and you go be minus one out of criminals wey dey torment our lives. You understand? Yes, sir. Which day be that somebody go sit down where criminals dey discuss, dem say I dey spoil their market. Dem dey gang up against me, say I dey spoil their market. I never spoil market finish. If una no stop wetin una dey do, una go die one by one. Na me dey talk am so. And I know say una dey hear me. Una cannot do anything. You near me, your mama go born another one. Even if una come in a group, I talk am, and I mean am. I mean am. Una no know wetin I don do before. Try am. Come. Gang up. The first person wey approach me, e dey go. Another one dey go. Na so I go reduce una. Na only to go write statement. Una no go take una life do better thing. Able-bodied young men and women, na only to take thief, to collect people bags, to collect people cars, to enter people houses, to dey block road. And you think say anybody go miss you if dem kill you? See, yesterday, katakata nearly burst for Kaduna. One man carry him children go drop for school. E just need reach the school. E never drop the children. Na some people carry Sienna. Dey follow am for back. Kidnapping now for Kaduna, dem go knock your door, come out. Dem put you for motor, carry go, begin dey negotiate. For Kaduna, many people don run now for their houses. Mando area is a no-go area now. Mahuta and co. For Kawo wey dey inside town, dem carry the man, bundle am, put am for back of Sienna, for boot, begin zoom dey go. Luck wey dem get, the children. Na one okada man. Menene? Baba, boot. Na the okada man, woo, dem begin shoot the okada man. The okada man dodge, e dodge. E call their members wey dey for Kawo under bridge. Others, this one inform. As dem dey pursue dem, dem start with two, three. Your okada people now, dem come reach 20, 20 something, 40. Dem pursue dem. Then dem shoot. This, hey. One come carry something, this Katsela something, drop for road. Their motor come under the bridge. Hook. Dem collect one. Dem dey shoot people o. Boo, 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 boo. Dem collect one. That one deleted. I no dey support jungle justice, but when, so, but that one deleted. So the second one wey shoot run, wey dem go catch am come, dem wan carry am come back to that particular spot, make dem delete am. Na im police from nowhere just show. Police begin shoot innocent people. Sotey dem kill one man wey dey push wheelbarrow wey dey sell soap, another one wey dey sell shoe, another one begin dey shoot innocent people in the name of say dem wan rescue this one, one of these kidnappers, like say na one of their members. Because if no be one of your members, why una go behave like that? People don tire. People are trying to help themselves now, and you are killing people. Meaning, if police no fit help you, now you dey help yourself. Police come dey kill una. That thing nearly result to crisis. For the first time in my life, I wan make all of us, if you think say wetin I talk make sense, on behalf of the GOC 1 Div, make we stand up, give Nigerian Army standing ovation. The GOC 1 Div, when e see say people This one, no, elders o, children o, everybody comot for Kawo. Dem say today na dem and police. If police go kill how many dem go fit kill, but today dem go make sure say those police no escape. Na so dem come. Police dey shoot people because people don tire. You go dey for your house, dem go come kidnap your wife, dem go come kidnap your husband, dem go come kidnap your son. So after that shooting, shooting wey the people don see this person don die, this person don die, this person don die, you know say the thing dey provoke. This person wey dem kill, maybe na your neighbor, maybe na your son, maybe na your husband, and na who kill am? Na police, no be even the kidnappers. GOC from one Div with military police. E no come to fight o. E trek from one Div to that Kawo bus stop. Na beg e dey beg. Police wey suppose dey civil, na military come dey more civil than police yesterday. Let's appreciate the Nigerian army. I no know the man name, the general officer commanding one Div. That man deserve make dem give am better award. I no know him name, but God know him name. May God promote that man. Amen. Na so e come, na him calm the situation. If no be so, crisis for don happen for Kaduna yesterday. Make una sit down. Thank you very much. Kidnapping. Yesterday, I dey show somebody. Small, small boys now don dey enter kidnapping. Yes. Another one wey Akramakallah tell me say the person wey dem kidnap, we announce am here. The next day, abi the following day, 2 days later, dem go see the pikin for inside pit toilet. He tell me, tell us the story. Where dem don kill the pikin throw am inside the pit toilet for Abuja here. But CP now no dey sleep. Him and DSS, NIA, and all the security people, including civil defense, all of them, dem don come together now. Dem wan flush these people out. And no be to flush them out just like that, no be to pursue them, na to catch them and prosecute them. Make we appreciate them. Yesterday, I see somebody, as I dey comot here, one taxi man, he park motor. Me and Abdul Hakim, as we reach there, I see him movement, the way these thieves dey move. Na I park. And the place dey dark. I watch am first. Watch am. When he see say I no dey ready to move, he come down. He go. Na that time he remember to open bonnet. After I don watch am for like 3 to 4 minutes, I watch am. Na that time he raise bonnet to give the impression say him motor spoil. I still dey watch am. When I come come down, he open front door. He confuse. He open back door. He confuse. He come go. He come go. He come carry hammer. Come sit down on top of the boot of the taxi. No side number. Come dey hit the hammer. Boom. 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 Na me too come down. Come dey hit my own. Tim. As una be carpenter. Here, here, here. I say, "Wetin you dey do there?" He say, "Wetin concerns you?" I say, "Wetin you dey do there?" He say, "Na my motor spoil, na fuel e finish for my motor." I say, "Fuel finish for your motor. Na there you go sit down wey fuel go come meet you?" He say, "You know how many of us you come wey wan pay, somebody cannot go and buy fuel for me?" I stand where I stand. Make I see who go buy who go go bring the fuel. I don already tell Akramakallah, call command. We don catch one thief. Well, fortunately and unfortunately, somebody come show with one tiny gallon. Say dem dey live for inside one mechanic workshop down, down there. Say na one of them o. But make e no be like say person dey too difficult. I just allow the thing pass. Tell Akramakallah, because command don already send their men. Dem come. Dem don dey for road. Make we appreciate CP and the command. No be those days wey you go make call, police go dey delay. Now, if you make call, police go show. Because that style, dem dey use am many times. Person go drive motor, some na expensive motor, some na jaga jaga motor. You go see man and woman with small pikin for back, dem go raise bonnet. Now you, if you no sympathize with the man because he be man like you, you go sympathize with the woman because na woman. If you no sympathize with all of them, you go sympathize with the child wey dey for back. Na armed robber so. As soon as you park motor, "What is the problem?" As soon as you come down, they just show you gun. They go say, "Enter your boot." Your own boot, na im they go put you. Somebody dey for back of that motor wey go drive your motor. Then they go drive that their motor. So we know the formula, some of the formulas wey dem dey use. If una see person for bad location, night don do. If e be say na genuine case, if e no be genuine case, no stop in the name of say you wan help, unless if you carry gun for body. Many, many don die like that. Many don go. And the one wey dey reign now, this one chance people, una know where dem dey go target? I no know wetin do them. Front of police barracks, na dem dey go. They know say anybody wey dey comot from that place go be either police or policeman wife or policeman husband, a policewoman husband or something. They don do am to many. Not too long ago, they strip one policewoman. They carry her in her uniform. This one chance people, make una know say they don dey there. The confidence wey dem don dey get until we join hand with police, support them. For Mpape, Mopol Barrack here, they carry daughter and her mother. Go rob them, beat them, nearly kill them, throw away them for bush. Carry their ATM, collect PIN number, go withdraw money, come back. Do you know that this Mopol woman go to the bank, make dem show her the picture? Una don ever see any? I challenge all the banks in Nigeria. There is no bank wey you go demand for footage, CCTV footage, wey dem go show you footage where you go fit recognize anybody. Dem go show you your own picture, you no go recognize your own picture. E be like say na deliberately, abi dem gang up, say dem no go show clear picture. If dem no go fit show clear picture, make DSS and NIA, make dem do something. If you no get standard CCTV wey go give clear image at the end of the day, close down your bank. You don't have business doing banking business. Because e be like say na with connivance. That Mopol woman go, they show her one thing wey dark pass charcoal. The same everywhere. Na the same picture dem dey show every time. E be like say they download am somewhere. Now, somebody even, you can imagine, a staff of the bank tell her say, "Madam, you even thank God say your own no wear face cap." Some of them dey wear face cap, they go withdraw money. And they have, what's the purpose of the CCTV? In the first place. Now, why they no go fit program that thing? If you wear face cap, if you go, You no go you go shout say, "Remove face cap, remove." If no be so, money no go comot. Just like if you wan enter, they go talk say you carry object, come out. You come again. They say face cap remove. If no be so, money no go money no go comot. If you come the third time, you say, "Oh boy, be careful. Police go come catch you now." Let it go. It can be programmed. Yes, sir. Just tell Ufedo to program something once, one application now, now. You go do am. Na left hand you go use. Aye. The security situation in the country. And make I tell you now, majorly, we never see anything. No? I am telling you, we never see anything. Make somebody go quote me, write my name somewhere, write today's date and the time. I go talk am today. I fit no repeat am again. But the rate at which Army dey dismiss, police dey dismiss, this one dey dismiss. For small offence, you dismiss. Small offence, you dismiss. Person wey una don train, wey federal government don train with millions of money, e sabi how to handle gun. Some na snipers, some na this. Why una no go reduce im rank? Why una no go punish am? Even if na to go 3 to 4 years imprisonment, e still within your control, rather than push a wounded lion into an innocent society. Akaramakala, you remember when I tell federal government? Yes, sir. Wetin happen when I tell federal government? Now when they dismiss almost 3,000 soldiers, that's three battalion. Now you call the chief of army staff. When this government enter newly. Yes, sir. Now they dismiss those 3,000 soldiers. The 3,000 soldiers come meet me for Pape. Yes, sir. Police do gra gra. Just four of them disarm about 14 policemen. Yes. Collect their guns, come carry the guns, come give me. Give you. Their DPO come dey beg. I say, make una return their guns. Four people disarm 14 policemen. When they dey come, when they wan enter Abuja, my ordinary president, they no allow them. Dem block them for after Zuma Rock. When dem block them, they cite them. Those ones maybe say some don go Liberia, some don go Sierra Leone, some don go. They just enter bush, spread. Some come scatter. They take each one. They enter one car. Each one person enter one car. Now when they scatter, the ones wey no fit trek again, because na from Jaji, Kaduna, na im they trek come reach Abuja. Now, if bus dey come like this, they go just beg. One go enter one bus, or taxi, or golf. Pia, then they pass. These soldiers and police, they stay for road. They wait for them. They don already converge. They assemble inside Abuja. Come, come, Pape. Okay, then they wait for them for road. Yes, to catch. Them, they don reach Abuja. As I feed them tire, I no fit feed them again. Now I comot my hand. But before I comot my hand, because that time, every day dem go form parade. Yes, sir. They go do roll call. Anybody wey dey absent, if una know the punishment wey they receive. Yes. They go assume say na thief e go thief. Because that time wey they call for parade, e was absent. Yes. Normal discipline wey dey for army, na im they still carry for their body. In the morning, how many press up dem dey do for my front first? Hey. Before I enter studio, all of them go do 200 press up. When I comot for studio, they go do 200 press up. Take talk bye bye. Thank you. They can chop beans. As you say, you feed them. Na me know how many beans, how many bags of beans. All they need is beans and oil. They don't need fish. They don't need anything. And thank God, uncompleted buildings scatter around Love FM that time. Na so dem take lodge, one room, you go see 20 something people. Now you can imagine. No, those ones, they no rejab them o. They don fizzle into our society. Police dey dismiss, Air Force dey dismiss, Navy dey dismiss, and you talk say problem no go dey. Ah, we no go pinch ourselves, make we tell each other the truth. But this thing wey I dey talk, e dey pain some people now. Why should he say a thing like that? In the military, we have discipline. We follow the rule, the law before dismissing them. E get some laws wey you go amend by force. American, US Marine, they amend their law by force because when they discover say these boys and girls wey dem dey carry go all this country, they go kill, kill people. When they come back, then they mad. No be anybody tell them to assemble one recreation and rehabilitation center for post something something syndrome and wetin wetin syndrome. Na there dem dey rehabilitate them. The one wey no get leg, they go put am artificial leg. The one wey no get hand, artificial hand. Your feeding, if you wan go back to school, you go back to school. Your children, they go take care of everything. So this person no get anything against the government. But these ones, wetin dem do? If dem do wetin you reach, make una do them this. If make una do law, if na to kill the person for doing this, you kill am. You know say you no carry am back to the society to go and destroy more. Because some of them can recruit jobless youths, train them. They full everywhere. I don't know whether una understand. Yes, sir. I tell federal government this thing, dem no hear me. Because some of them dey live for GRA and they get people wey dey guard them. You, who dey guard your house? Who dey guard your house? Now these people, and if these people dey engage police or the military, you go see the precision, the kind professional touch wey dem dey give. Anybody wey dey close to federal government should tell federal government, make federal government revisit. No be shameful thing. It's part of the thing wey go give the government good name. Revisit some of the cases. If the case no hold water too much, warn the person, bring am back, tell am say no do this kind thing again. If you do again, na kill we go kill you. But now they don dey. If una know the information wey I don get so far, fear don dey catch me. Yes. Every day. Yes. No be fear for myself. No be fear for myself. You see, una see this Niger State, una dey see all this Suleja, Suleja. Una see this Zuma Rock. Una see that abandoned hotel wey dey by Zuma Rock. If una, e get others wey I no go mention. All this Angwan cement. Anyway, you say you dey compile the list. Yes, madam. Make sure you compile the list today and finish the list. Okay, sir. If I check the ones wey we don't include, me, I go attach the ones wey you no include. Yes, sir. My brothers, my sisters, if una look time, una see say time don dey give us signal, signal to do things, signal make we continue to dey van, not dey go. E get one case wey we get before we do other cases. Wetin happen? Water dey drop. No, no, put bucket. Put bucket. Oh, that one dey leak. Look for another bucket. That is, this is the new improved leaking studio. Make we clap for ourselves. E no go stop us from continuing. E no go. Anyway, make una help me give microphone to one lady for inside studio. Inside black room, dark room, quiet room, isolated room. The lady from Niger State, the one from Ibadan. My dear, good morning. Good morning, sir. I no dey hear you well. Good morning, ma. Good morning, sir. Put volume for mouth. No. Una no go understand. But wetin she pass through, even dey try dey talk. But the only thing wey go make una understand na after she narrate her story finish. But my dear, you need to compose yourself because this is the opportunity you have to tell your story. Something wey be say e don traumatize her life for 12 solid years. Make I prepare una mind before she go talk. This na the lady wey carry cry come against wetin her father, her own biological father, dey do her. She is 24 years old. The father begin dey sleep with her, according to her, allegedly at the age of 12. She don tire for the thing sotey when she reach age wey she go get boyfriend, she come get boyfriend, e still dey sleep with her. She beg the boyfriend make e get her pregnant so that the parents go even pursue her out of the house, make she go rest. The father carry her go abort the pregnancy and e resume. Why I go even borrow her mouth chop onions? My dear, open your mouth. Wetin be your name? My name is Zainab. Your name is Zainab. Zainab who? Zainab Rafiu. Eh? Zainab Rafiu. Zainab Yakubu. Rafiu. Okay, Zainab Rafiu. Yes, sir. Zainab Rafiu, which state you from? I am from Ibadan. Ibadan. Oyo State. That is Oyo State. Yes. Which village? Ibadan. Ibadan, Ibadan gangan. Yes, sir. Which family? I don't really know the precise place, but I know. Wetin be your papa name? Mr. Muritala Rafiu. Why this lady no dey open mouth talk to me now? His name is Mr. Muritala Rafiu. Mr. Muritala Rafiu, which kind work him dey do? He works at a construction company as a driver. He dey work with construction company? Yes, sir. Which construction company? Boys. As driver. Eh? Boys. Boys. Yes, sir. As a driver? Yes, sir. How old are you? I am 24 years old. 24 years. Tell us your story. Please help me increase that speaker there, make we get feedback. Tell us your story. Wetin happen wey you carry cry come Human Rights Radio and Television? Wey you carry cry reach somebody, somebody come reach out to us on your behalf. Yes, sir. It all started 12 years ago. Go ahead. It started 12 years ago. He was sleeping with me, beating me, saying all sorts of things. After the rape, he would say I should not say it to anybody. That if I do so, he's going to kill me. That he's going to kill me. So since then, I've been crying inside. No one to help me out. No one to talk to. Why you no report the matter to your mother? I reported it to my mom, but she didn't do anything about it. Is your mother still in the house? Abi they don divorce? Yes, she's still in the house. How many of una she born? We are six in number. Na you be number wetin? I'm the first. You are the first. Yes, sir. And he start to dey sleep with you at the age of? Age of 12. Okay. You tell me say e get one time wey the thing tire you, wey you tell your boyfriend to get you pregnant. Tell us how the thing take tire you, wey you even talk to your boyfriend. So 2013, when I had a boyfriend, I talked to him to help me out that I'm tired of staying in the house. So he got me pregnant. Then I told my dad that I was pregnant. He was not happy with it. So he beat me with the pregnancy, then took me to a doctor to abort it. Where, which doctor? Where dem carry you go for the abortion? It was in Suleja, so I don't know the precise place. But you fit locate the place if they carry you? I can't remember the place. Eh? I can't remember the place because it has been long. And it was in the night they took me there. The doctor na man abi na woman? He's a man. He's a man. Yes, sir. Okay, they come do the abortion. Yes, sir. After that one, wetin come happen? So 2014, I got another pregnant. So I had a baby girl. You talk say your boyfriend no come happy, you come beg am again. Yes, sir. Say this time around, if he get you pregnant, say you go run comot for house. Yes, sir. So I did that. The stories wey you tell me, talk am here, the whole world dey listen to you. If no be so, I go send you out of that place. Na wetin make I say make you come, because I wan make the whole world help you. This one wey you dey hide mouth, I go send you out. I'm sorry, sir. You tell me plenty stories. Even the letter and the affidavit wey you depose to, all of the stories dey inside. Now you come dey hide mouth. And you are in the dark room. Nobody dey see you. 2014, when I begged my guy to impregnate me again, so he did that. When I was in Ibadan then, so I told them that I was pregnant. And I called them at home that I was pregnant. So my dad now say I should call the parents of the guy so that they will come and took me out of there. So I did that. They now came for introduction. So they took me to their home at Shagamu. So since then, I didn't hear from my family members till I give birth. So 2 months after, when I gave birth, I told them that I want to go and visit my parents, that I will come back to them. So I never knew I would never go back to them again because he was not in support of the marriage. He was not in support of the marriage from the beginning. So since then, I've not been able to do anything on my own. Since then, I have not been able to do anything on my own. So they are not in support of it since then. So Hold on, Mommy Amira. My super president, I am listening attentively. Mommy Amira, as a mother and a grandmother and a great grandmother, and my dear, your parents na Muslims abi na Christians? They are Muslims. Very good. So, Mommy Amira. My super president, Almighty Allah will be with you. It's wonderful. Amen. It is terrible, terrible, terrible. It's unimaginable. So, Mommy Amira, which help we go fit get? These people na Yoruba, these people na Muslims. Wetin you go fit do as the former Amira of Form 1? God will bless you. I'm going to link up with the National Naiba Amira, present one resides in Ibadan. I will call her. They will take the matter up. They have been handling such cases, I learned. Yes. Oh, no be the first one wey dey happen be this. At all, at all. It's not the first. It's not the first one. They had similar cases like this that fathers sleep with their children. In Ibadan. In Ibadan. Since this case is in the parents resides at Ibadan, I will definitely link up now with the Naiba Amira. I am sure maybe she's even listening to your program because majority of them open this whenever it is the time for Brekete Family program. They do listen. So I will link up with her. Now, if I can, Oh, I will. Is she staying in Abuja here or she come all the way from Ibadan? No. For now, she dey squat with somebody for Suleja, abi? Yes, sir. She dey squat with, even she, no be she complain to me directly. She complain to somebody, somebody complain to another person, another person come post am for whether na Facebook abi na which group. Then the person come see am, see say na Brekete Family fit help her out. Then the person reach out to me through WhatsApp. I come call the person. The person come carry her come here. I am 100% sure FOMWAN will take the matter up. Wherever state, there is no state of the federation that FOMWAN does not exist. And when things like this happen, it is our responsibility. We will take it up. Mommy. Yes, my dear. I don't know whether you go organize elders from Ibadan. Okay. Elders from Ibadan. Because the girl tell me in confidence say she just wan make dem finalize the marriage thing. Make she stay with her husband. She no wan see her father again. Say the trauma wey e don put her through don dey enough. But she no wan make e be say she just waka go dey stay with man like that without doing the proper thing. Mommy Amira, can you assemble elders from Ibadan and Yoruba land as a whole? This one na Muslim dem be. This one na Yoruba dem be. Thank God you are a Muslim. Thank God you are Yoruba. And even Professor Oyolede, the Oloyede, JAMB Professor Oloyede, the JAMB registrar. No, no be JAMB registrar. He get one other position. I don't know whether he don relinquish the position for Supreme Council for Islamic Affairs. No be him be Secretary General? Yes, sir. Mo lè sọ ní. No, Professor Oloyede. Okay, Professor Oloyede, yes, he's there. You see, once someone is handling it, whatever the girl wants, they will do it for her. Okay. Let's appreciate former. That I can assure you. It's not an isolated case. They had something like that. The other time I was discussing with the neighbor, they said, in fact, three fathers are serving jail in Ibadan now. Ah, in prison? Yes, they said someone took them up. So, mommy. My solid, my super solid, honey, honest man, I'm answering you. Mommy, who you go send to come carry her from here? Okay, I will dress up myself and come. Hey, let's appreciate Mommy Amira. Thank you, Mommy. Till you come, ma. God will be with you. Amen, ma. God Almighty will continue to answer your prayer in this month of Ramadan. Amen. Amen. Whatever supplications you kneel down, Almighty Allah will stand up and answer your prayer. Amen. Inshallah, that radio house has come to stay. It will be number one in the world. As I am praying, it will be so by the grace of Allah. Amen. Thank you. God will bless you. I'll dress up now and come. Okay, thank you, Mommy. Let's appreciate Mommy once more. Yes, my brothers, my sisters, if una look am, una see say time don dey give us signal, signal to do things, signal make we hear from NIPOST, wey Servicom carry come. But before we hear from NIPOST, Uncle Brimo of the Nigeria Police Service Commission, good morning. Good morning, my ordinary president. Good morning, Brekete family. Yes. Akaramakala, that police officer wey dem comot im teeth, wey governor give am 1 million naira, wey DPO collect 500,000, come say e wan collect inside the remaining 500,000 wey DPO go hand am over to Bakassi boys, wey dem comot im teeth, carry am go prison. You remember am? Yes, I remember it. Sergeant Edward. No be Edward, Emmanuel, yes, Emmanuel. Sergeant Emmanuel, you know say this chairman, NBA Bwari branch, he promise say he go take over the matter. He say him dey call Sergeant Emmanuel. Say Sergeant Emmanuel no dey pick him call o. You too? Try am again, try am again. Maybe after the program, dem don pursue am go kill am. It's very possible. Because if DPO go do am bad for another state, he come Abuja, that DPO coursemate, after many years, go still remember and remind the officer, say you do so so person, my coursemate. Sir. Barrister, good morning. Good morning, sir. The chairman, NBA Bwari branch, Nigerian Bar Association. Yes, sir. You been tell me say that police officer wey you volunteer to take over im matter, say you dey call am, e no dey pick your call. Yes, sir. He doesn't pick my call. Even text message, even he does not respond to it. Like how many times you don call am wey you know and send text message wey e no respond? I call him four times and I send him text two times. No response. No response up till today. Una sure say dem never kill am? Sir, that one I cannot confirm that. I cannot confirm that. It's okay. May God see us through, sir. We dey expect una tomorrow for una to come to the studio una with Abuja Chambers of Commerce and Industry about that case where I pay 20,000 naira for registration of the case about the girl wey her husband. Una, you remember now? Yes, sir. Yes, So una go come give update. Yes, sir. Thank you so much, Chairman NBA Bwari branch. Thank you, sir. We'll be there tomorrow, sir. Yes, sir. Your name na? Mohammed Sav. Okay, Mohammed Sav. Thank you very much. Make we appreciate am. Eh? Try am. Oga Brimo. Yes. After that case, what of the two people wey we do their cases yesterday, the two police officers, wey one serve 11 years for prison, another one 12 years, the one wey dey condemned by hanging? Hello? Hello? Where the speaker? Akramakallah, get me phone wey get speaker. We go use another phone call you now. We go use another phone call you now. We thank God say e no die. Because anything can happen. Anything you think is not possible in this world is not just possible in Nigeria, it's happening in Nigeria. Oya now. Give me the number, give me the number. Na all this phone wey dem buy with contribution. Complete package. I hear say your training na today. Yes, sir. Just announce your phone number, make you begin dey go. Okay, our training na the micro and small business training. The phone number to call to take advantage of the training na 080 92 89 72 90. Repeat am again. 080 92 89 Hold the line. 72 90. Thank you, sir. Una sure say the thing wey dem do this guy no affect him brain? I no know wetin dey happen. Person wey dem even forcefully comot him teeth. Native doctor amulet. Him phone be like native doctor amulet, like dem take rubber band, bind am, bind am. Your call is being forwarded. You na over cleverness make you get that kind phone. You no go comot money buy better phone. Make dem no know say you dey get money. Wait, your call is being forwarded. Oh, una hear the formula wey Oga dey use. We no go talk am for radio. Una wey dey for studio, make una hear. I go off mic for like 10 seconds. Make I tell una, una wey dey for studio. 10 seconds. So, you know, make I even play sick tune small so that we go hear. Una hear? Na good formula, make una use am. I wan no talk am on air be say when dem hear now, e no go be trick again. Formula wey you dey use wey the criminal sabi, e no be formula again. This chair wey dey drag me like this. They just wan use frustration kill this young man. Hello, Emmanuel. Sergeant Emmanuel. Sergeant Emmanuel. He talk that time. I go try one more time. If e no work, no be by force. He go come by himself. Make Police Service Commission do something now. Two of una go summarize now, make Mr. Brimo take over una matter. Where the second person wey dem sentence to death by hanging? Please wait. Your call is being forwarded. I don try. God, even God know say I don try for this Sergeant Emmanuel. Oya, oya, collect microphone, make you tell Oga Brimo wetin be your case. Good morning, sir. Honorary Ahmed Isa. Morning, sir. Good morning, Brekete family. You no go start afresh. You just go straight to the point because time no dey. Okay, welcome, sir. Yesterday I came. My case is a case of Apo 6. You remember Apo 6 case? 2005. I be in court 12 years. I go to court 2005. You have been in prison. I've been in prison 12 years. Calm down now. I have been in prison 12 years, sir. Court discharge me. March. Is it only discharge or discharge and acquitted? Discharge and acquitted. We are three in number. Supo Zakaria, DC Dajima Ibrahim, and my name is Sadiq Salami. The two was reinstated last year into Nigeria Police Force by Police Service Commission. And I moved my appeal there. My lawyer moved my appeal there. PD Abalaka. Since then, I've been going there with my lawyers and nothing has been done. That's why I carry my cry come to ordinary Ahmed Issa with my family to help me out of it. I have families. I have nothing to eat now with my families. My family have scattered. Now, Oga Ibrahim, collect microphone. This man is, according to am, the DC at that time, wey during the panel, one of the panel sittings, one inspector confess say e no shoot anything. Say na the DC collect rifle for im hand, shoot these four people wey die, and wunjure these two people wey wound so, wey the matter come leak out. Now that DC now, na AIG abi na DIG? AIG who? AIG he, AIG Danjuma Ibrahim, Police Service Commission, what is good for Bala is good for Bulus. If they can reinstate these other people, wetin happen to this man? Is it because, wetin be their names, the other ones? Nicholas Zakaria. The one wey dem reinstate? From ASP to DSP, Nicholas Zakaria. They promote am. Formerly is ASP. But when he go to Police Service Commission, they promoted him from ASP to DSP. Okay. And the DC to AIG. Okay, thank you. Transfer to Lagos. Thank you. So now, una don hear. Yes, Oga Ibrahim. Ordinary President. Sir? Thank you for your wonderful work. I understand why you dey carry all this load. But I want to beg my brothers, make una no kill Jackie wey carry load. If you know say your matter, person don dey do am, no come public talk say nobody dey handle your matter. You are a police officer. I dey emotionally involved in the killing of Apo 6. I was very young. I dey Abuja here. I know wetin happen. So the officers, you, Danjuma and the rest, the court granted you people discharge and acquitted. You know how you do your esprit de corps. Danjuma presented his own court. We no fit reinstate. We no fit say we no reinstate. Anything wey court talk, na we dey do. Because we dey follow due process. If court say this officer is discharged and acquitted, that means say he no commit offense. So we are still police, whether they like it or not, we go call IG. Put this man back the day wey he enter, as if he no do anything. All im promotion from that day, where im mate dey, put am back. So three of you, well, you were six. Three discharged and acquitted. Two sentenced to death. The other one escaped, and the judge did not make pronouncement because he's still running away. So three of you that were discharged and acquitted, how you take present your paper? You present your paper the time when Danjuma present your own? No. So let's know. Danjuma present your own first. Make you know as they do. The most senior come present him paper, he appeal. They reinstate am. The second one, wait. When that the judgment reinstate, he come present him own. They reinstate am. My gentleman, watch, when the two don come, he come bring him own. When you summon me yesterday, I had to call all the departmental heads. When I come give me, tell me wetin happen. They presented his paper at the twilight of the last board when they were winding up. Okay. And we came in July 25th. We were sworn July 25th. So his case, we inherited it. His own is to be reinstated fully with all his rank and everything. And you know, ordinary president. Yes, sir. He is supposed to know. Even he wey sit down here, the director of legal services, na him brother. Now, when I call him, he say, "Ah, this young man, when I don, even from the village, their chief call am. He don call am say, your case, this new board, no dey joke. Na it be the next. Na your case they wan handle the next appeal. We never handle appeal. We don handle dismissal. We don handle demotion. All the cases wey dey pile since 2015. Na we come now dey treat them. So na appeals dey come now. Let's appreciate this new board. Sir. So his case, sir, is, yes. Sorry for interrupting you. Go ahead. I want to apologize on his behalf. But make I tell you, person wey wear shoe, na him sabi where the shoe dey pinch am pass. You know, the man don see say, you know, e be like say, you understand? But he no know say, you know, children wey dey hungry come back from school, dem no go know whether the firewood wey the mama dey take dey cook food na the one wey rain don beat yesterday. Their own be say make food done. If the food no done quick, dem go begin dey cry. Dem no go consider say when the mama comot, her eye red because of smoke, because of where she dey try make the firewood catch. My brother, exercise patience. I apologize on his behalf, sir. Thank you, Honorable President. Thank you very much. Make I add before time begin signal again. No be only one. I don begin, I don beg for two other people. Because this human rights radio, no, it's not only number one. The power wey dey here, e pass the power of president. So when you know say somebody don dey do your matter, e don remain small. You know, because you get access to the ordinary president, you still come meet am. Those people begin dey vex. Say, "Ah, person wey we dey help," he say nobody dey help am. Okay, since I no be anybody wey dey help you, make I better sit down. You know, I don beg for two people wey come here like that. Say, "Abeg, you know wetin dey happen? No be say this man write him letter 2 years ago. Now, the people wey dey in charge of letters, dem dey sort out the letters according to how the letters come. Na dem dey arrange 40, 40 cases every day for me. Wey I go, out of the 40, 40 cases, I go talk say, 'Blessing, call so so person.' 'Cause sometimes sef, we go call somebody, they go talk say the complainant don die. I no know whether you understand. No be say na today, na about 2 years plus. Na in the, if you see in letter of complaint, you go see say na 2 years ago he write in letter of complaint. Na me re-invite am say make you come studio. And instead wey he go tell me say, within this period of when he write this letter, see the development wey don happen. He no update me. Na my fault. I take absolute responsibility. I am sorry. Now for other people, some of una letters never reach 6 months here. Which person in case don reach 1 year here? What of 2 years? 3 years? Sir, you dey see? No, na so we dey call them to come. You understand? Or another person, 5 years. You understand what I'm saying, sir? Na so we dey do. So I'm very sorry. But for some of una wey una case been don tey before we invite una come studio. If una know say some kind development don happen before we call una, make una dey furnish us with the development. Make we no come dey work with the information wey una been don give us before. I no be God wey go sabi wetin I no know or wetin dem no tell me. I no know whether una understand. But once again, my apologies, sir. You can go back and sit down. Thank you. Thank you very much, Mr. Ordinary President. Yes, sir. I appreciate you. My permanent secretary say make I greet you. He's a member of Brekete Family. Maurice Mberi Namdi. Make we clap for PermSec. In his own case, because he's a Brekete Family member and he's a permanent secretary, he shall be permanent, shall be permanent. What the Lord has done for him, it shall be permanent, permanent, it shall be permanent, it shall be permanent. What the Lord has done for him, it shall be permanent. Praise Lord. You say him name na? Yes, Maurice Mberi Nnamdi. And na him be permanent secretary, Police Service Commission. Commission, yes. One of the new permanent secretaries wey they just make. He's a member of the family. He's listening to this program. He said I should greet you. Any person who has any issue, once it gets to him, he will make sure we treat it. Yes. May he never suffer waist pain. Amen. May he never experience power failure on duty. Amen. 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 Yes, that daddy wey get police case, come quickly. NIPOST, we are coming back to you. We are coming back to you because people get daddy, sit down, stay there. Make una pass the microphone. Na one microphone we dey use today. Engineer Fortune. Oga, please. Yes, good morning, sir. Honorary President. Yes, wetin be your name, sir? My name is Ebenezer Ogunfowora. You come from? From Ibadan. You come all the way from Ibadan? Yes, sir. You go dey among the elders wey go settle this our daughter case. I hear say Ibadan men dey sleep with their daughters. Na true? Eh? Well, I cannot say, sir. Eh? I only hear, but I don't see it myself. You never see am before. Yes, okay. Yes, sir. Okay. Hello, Your Excellency, Distinguished Ambassador Poto Poto. My ordinary, may God Almighty continue to strengthen you. Amen. And you too, sir. The eyes of enemies shall not see you. Amen. I told you that this station is a divine station. You see, there's something you said here about this military dismissal. No be only military, plus police and other uniform work. Plus police and all the uniform works. We dey talk about kidnappers. We dey talk about herdsmen. We dey talk about Boko Haram. You see this combination of navigators and snipers, if they venture join, the thing wey I dey see e no clear. Na only God go save Nigeria. You see, they do some, they give somebody crown, e dey go do charm for good luck. Abi na God he go crown? Nigeria na heavy blessed place, and people we wan take our hand kill ourselves. Almighty God, we are complaining to him, he will hear us. Ordinary, may God Almighty strengthen you. Amen. And you too, sir. You are doing extremely well. God will continue to guide and protect you and your wonderful crew members. Amen. Thank you. And people, Mr. Brimo and all the rest, I thank all of una. Thank you. Yeah, give us quickly. Mwah. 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 May God be with you, sir. Somebody send me message. He say, "Please, my ordinary president, no blame the man o. Their juju don dey work." That is, make I no blame Sergeant Emmanuel. Say their juju don dey work. Anybody wey dey around me go know say juju no dey. I no dey believe in juju. To me, juju na lie. If juju dey work, anybody wey get juju, try me with juju, make you prove say juju dey work. Yes, Daddy, quickly. Yeah, my ordinary president, I carry my report come that I was wrongly dismissed from the Nigerian service, from the Nigerian police force, without any offense, having served for 30 years without any single entry. What was your rank? I was an ASP. And then, wetin be the situation? Confirmed. ASP confirmed. Wetin be the situation wey lead to your dismissal? What happened was that I was served with a query. He said I failed to make an entry. I led a team of patrolmen. Then, under the bridge, we got somebody. Then we brought him to Bode Thomas Police Station. Wetin the person dey do wey una catch am? What happened was that we stopped him and he refused to stop. We are on stop and search under Adeniran Ogunsanya Bridge. Then we stopped him and he refused to stop. Later, we forced him stop, and then we brought him to police station for further investigation. Then we getting there, I left for Area C Command to attend a meeting on behalf of my DPO. My 2IC, Mr. Nwabufo, I left him to carry on with the investigation. On my arrival back, he feed me back that the two men they met inside the taxi cab were found with two cartons One with containing files, office files, while one contains 35,000. Cartons. Cartons. That one contains 35,000. The one with 35,000 has gone to call his father and he's brought the father, brought all of them before me. Then I told him, I asked the father, "Are you the owner?" He said, "Yes." Which year be this? Wey 35,000 naira be big money. That was 1995. Okay. Then I told him, "Baba, are you the one who?" He said, "Yes." He showed me the. Na you send your son? Yes, he confirmed. So I said, "All right, count the money." He counted the money in my office. Then I told my ASP, my 2IC, "Go and make entry, release this money to him. Let him sign our station diary and collect it." Collected the money. Yes, and collect his statement, which he did. As he was going down, four men met him on the road. They pushed him back. They said, "Well, come back here." Then they brought them to my office. I said, "Who are these people?" They introduced themselves that they are from 4 CID. I told them, say, "Yes, I am so, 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 so." Then he said there's a complaint that we drove away the owner of the money, that he should not come back to the police station ever, that he should not ever come back to this police station. I said, "Officer, how would that be possible? This is Bode Thomas Police Station, and he has been here." And my 2IC confirmed that it was Danladi, the owner of the money, who took permission from him that he wanted to go and call his father. Then he said, "No, we should follow them to 4 CID." Well, getting to 4 CID, we made a statement. I made a statement, my second made a statement. After the statement, he gave the money back to the father. He said they should go. Then he said they should go and lock us up. I said, "Why? Why should you go and lock me up? I'm not a constable. I'm an officer. And I'm a confirmed officer. Why should I be put in the cell?" Then he said we should come and see the commissioner. We went to see the commissioner. The commissioner, unfortunately, he has closed from the office. Then they lock us up in the cell for good 3 days in uniform with my two stars. Then he put us in the cell. I said, then the third day, my DPO came and Mr. Guleye, and then to take us on bail. So later, they serve us a query that we failed to make entry of 35,000, that I should answer the query. I answered the query. Then on the 15th of December 1995, they sent us letter of dismissal. Then I wrote petition to Inspector General of Police, about four or five petitions, which they did not answer. Then I wrote again to Police Service Commission. Police Service Commission replied me that my case is being looked into. Then I waited. I wrote reminder, wrote reminder. When there's nothing forthcoming, a brother of mine came and introduced this human right to me, that I should go to Abuja and look for human right. Then I will see my Messiah, who is Ahmed Isa. Then I came here, and by 13th of January, I came here and I lodged my complaint to Ahmed Isa. Then we were taken to the Inspector General of Police with the liaison officer. Then getting there, they said we should take our case back to Police Service Commission, who are in position to take us back and then to convert our dismissal to retirement. How many, you don ever write appeal? I've written so many appeals, sir. Okay, Mr. Braimoh, sir, pass the microphone to. You don hear Daddy's complaint? Yes. At this age, I think Daddy deserves nothing less than justice. But over to you, sir. Yes, it's one of those cases that we normally, we happily revisit because we realize there have been so much injustices in the past. The way of rank and file, particularly are handled at the state level, have left so much room for any sound policing to take place. We will look into his case. All you need to do now is to write an appeal, pass it to the IG, and forward an advance copy to the commission. We will take a look, but more importantly, provide us fresh facts. There may be facts you did not put in your reply to your query. We don't know whether you were made to face the first disciplinary committee after your query. Then you deserve that too. So on the basis of query, you no face a first disciplinary committee. Okay. Okay. So as a senior officer, if you're answering a query, in fact, they wanted to treat him like just an ordinary police, if not because he emphasized his position as a confirmed two-star. Yeah, so we two-star general. So send your appeal. We'll look. Two-star general. We'll treat it. Wetin be your, pass the microphone, make we know. Your mates now, wetin be their rank? Some retired as deputy commissioner of police. But you, wetin some of them be now? Some of them are now assistant commissioner of police. Okay, so thank you. It's all right. So, my brothers, my sisters, if una look down on us, time don dey give us signal to do it. Another police case. They go follow Mr. Braimoh comot. E get big motor. Make we hear. Una remember the case of ABC shelter, where somebody carry complaint come say that doctor from National Hospital, wey carry complaint come talk say e carry money give ABC shelter, e no see land, e no see house, in the name of Voice of Nigeria Estate. Yes, the lawyer to ABC shelter, Barrister Paul Abraham, dey for studio. E say na him be the legal counsel to ABC shelter. Barrister Paul, good morning. Good morning, my ordinary president. Yes, take am close to your mouth so that Okay, good morning, my ordinary president. Make you stand up, abi, Barrister, as the court pleases. We are used to standing. So take am close to your mouth, sir. Good morning, my ordinary president. Good morning, Brekete family. Yes. Yes, my name. You hear the allegation? I no know. Yes, I heard the allegation. Wetin be your full name, sir? Okay, my name is Paul Abraham. And na you be the Group Head, Legal and Corporate Services, ABC Shelters. So, you hear the complaint? Very well, sir. Wetin be na una own side of the story? Okay, ordinary president and fellow Nigerians, let me make I put the thing in context exactly as it happened. Okay, sometimes in 2017 thereabout, the Federal Mortgage Bank approved a loan for national hospital doctors. There are about 60 of them. We started this transaction in 2012. But finally, in 2017, the loan was approved. And then the money was disbursed to Trust Bond Mortgage Bank. So from Trust Bond Mortgage Bank, they credited our accounts. And our responsibility now was to give the houses to the doctors. However, wetin come happen be say the house itself was sold for 20 million. Federal Mortgage Bank no dey release pass 15 million to civil servants, okay, or those wey qualify to get that loan. So we had an in-house arrangement where when they disburse that 15 million, you go give us payment for the balance to complete the 20 million, and then we put you in possession. Now, before Federal Mortgage Bank disburse money to us, they come inspect the houses, confirm say the house dey. It is based on that that they will get the final approval to release the money. Okay? Now, as I dey talk to you, several national hospital doctors, ICPC, serving generals dey our estate for Lugbe here. Voice of Nigeria Estate. It's called Von Garden City. Just behind the Von is Voice of Nigeria, but it's Von Garden City. Yes, okay. Just behind the mast. Very beautiful place, ordinary president. Now, as I dey talk to you, we have a lot of these doctors dey there. They are living there. So wetin happen to this man money? Now, Hashim, this is his own peculiar situation. Yashim, not Yashim. Hashim. Yashim. Yashim. This is his own peculiar situation. He was expecting 15 million from Federal Mortgage Bank. At the point of disbursement, Federal Mortgage Bank disbursed 11 million. Okay? And all the doctors had agreed that when they disburse that value, the Federal Mortgage Bank will take 10% to perfect their documents. So the total amount that got to us was 10.1 million because they are taking 10% of that value. Hashim himself contributed. Yashim. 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 Yashim himself. Is a Southern Kaduna name. Okay, Yashim himself contributed 1 million. So when you add all these figures together, you get 11 million thereabouts. In exposure, the remaining balance from the cost of the house, wey be 8 point something wey be 8 point something million. Yashim, how you wan use pay this 8 point something million? Your colleagues don give us checks, post-dated. Then we give them key to enter the house. He say him dey come. He left for more than a year. Came back and say he no wan do the transaction again. Make we give am the 11 million. Ah, this 11 million, we cannot give you directly o. Na Federal Mortgage Bank money. Because we carry original paper of this property, give Federal Mortgage Bank. Show them the property before they release the money. Wetin be im house number? Show the camera. You know say paper no dey lie. No, sometimes paper dey lie. 419 people dey use paper and dem dey use am lie. This is application. Na better paper no dey lie. Abi na lie, lie. This one, my ordinary president, you go see say I carry photocopy of him complete file. No worry, just show us the paper wey show him house number. See him house here. Number. Akara, no read am. Make he read am by himself. You see lawyer, he wan rope you. When the matter reach somewhere, he say, "Did I pronounce it?" No, no, no. Okay, okay, my ordinary president, you can see he's number 8 on the list. His name is Nuhu Andrew Yashim. And house number? And house number DQ 45. DQ 45? Yes. E dey there now? E dey there. How much be im balance? 8.27 million. Come and collect 8.27 million naira from me in 2 weeks' time. Okay. Now, he will take over his house. Yes. We go sell the house. Okay. He go recover him money. I recover my money. So help us God. Ordinary president. My ordinary president. Yes, sir. Before, if you wan do like that, Yes, sir. I will give you advice. Because na three-party agreement, Federal Mortgage Bank dey very, very interested because the original paper dey with them. Every month, they dey deduct money from Hashim. So if we collect money from you and give Hashim the house, you no go fit sell am o. Yashim. Yashim the house. You no go fit sell am. No be me go sell am. Yashim no go fit sell am until e pay Federal Mortgage Bank their money. Then dem go return the paper to am. No worry. Shebi, how much be their own money? No be 10 million? 11 million. We go look for 11 million, give them. They give them original paper. Okay. Unless if na useless house una sell to them. By now, that house is supposed to be around 30, 40 million. We sell, we share profit. Good idea, yes? The value of the house today, ordinary president, is 25 million. That is what we are selling today. Make I tell you another part wey you no know. I no go know. Yashim carry us go force CID. Hey, yeah, he do mistake. Sorry. You see say e don dey carry us go everywhere. Yeah, sorry. No problem. We go force CID. I tell them this story. One deputy commissioner of police na interview us for Interpol. When they interview us, I tell them all of this story. Wetin concern this matter with Interpol? Na Yashim carry us waka go. But so after the police suppose know say this one no be something wey somebody carry something cross border. Wetin concern Interpol for this one? After they interview us, ordinary president, Brimo, you dey hear? We tell them wetin happen. Show them Yashim letter wey e write to the board say e no wan continue this transaction again. And that board don approve say make e no continue, but make e go Federal Mortgage Bank, go give us our paper. Then we go return the money to Yashim. The one wey be your own, you go take. The one wey be Federal Mortgage Bank, we go give them. Okay, now, I want to apologize on behalf of Yashim and on behalf of all the things wey he don do. Na out of annoyance and vexing. Now we wan continue. You understand? In 2 weeks time, me too, no be say I get the money for ground because of people wey I dey owe. Make dem no talk say I get money for ground. Na borrow I go borrow, give una una own balance. Una don settle with am. Then he go come here. Come the same mouth wey he take talk about ABC shelter and Von Garden City. Garden City, he go take turn come talk positive things about the ABC shelter and the Von Garden City. That one, we finish am. Then we go take like 1 month or thereabout. We go look for Federal Mortgage Bank their money. We go give am. E go go give Federal Mortgage Bank. How much una sell the house for am? 20 million. 20 million in the year? In 2017, abi? 2017. We started the transaction in 2012. No worry, no worry. We concluded in 2017. No worry. When we balance the money, as in, if he talk say he no want am, we go look for a way. If he talk say he want am, we go look for a way. The most important thing be say he carry problem come, solution come dey for ground. And we want to appreciate ABC Shelter for your response and understanding above all. Let's appreciate that. Ordinary president. Yes, sir. Finally, sir, ABC Shelter na very responsive and responsible organization. Very soon. Very, I go tell you today, say for that our estate, one doctor dey there. Her exposure na 4 million. She bring her husband come, wey no well. A lawyer that was diabetic. Come dey affect him leg. Do you know that my oga, wey you know, approve for the woman to go live for her house? Make she dey pay 1 million every year for 4 years. Since when she enter 2 years, she never pay anything, and they no drive am. But I think Let's appreciate ABC Shelter. Now, that same woman, if you see her, tell her say one supplement dey for that her husband diabetes. E go relieve am by the grace of God. Thank you, Ordinary Ahmed. Thank you, Brekete family. Thank you, thank you, thank you. Yes, NIPOST. Honorary President. Good morning, sir. Embelembe. My ordinary president, sir. Yes, wetin be your name, sir? My name is Franklin Alao. I'm the general manager, corporate communications, NIPOST. Okay. This thing no dey block am so. Okay. Make you sit down. Okay. Okay. Yeah, chairman. Thank you, sir. We thank God say Madam Servicom, whether na bring she bring una, whether na invite she invite una, She invited us. Abi na drag she drag una. They no dey drag us, sir. Okay, na invite. Na invite. Make we appreciate the invited. E get some na drag she dey drag them come. No, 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 no. Many questions dey wey we suppose ask NIPOST. Okay, sir. Because we for Nigeria, as Brekete family, wetin we dey do for Nigerian government, Nigerian government suppose even appreciate us specially. This court affidavit wey people dey do, e get anybody wey dey for studio wey never do court affidavit? No, sir. Tell me one radio station wey don create something wey dey add value to governance and the economy of this nation by say you come like this, we say go to the government, go pay 500 naira, do an affidavit, and government no dey give us one kobo as commission. Only Human Rights Radio and Television through Brekete family. Make we appreciate ourselves. Now, if you bring am come, you must buy postal stamp. NIPOST no dey give us kobo as commission. We dey still dey do am. All this money dey go back to federal government of Nigeria. We no try? You try well, well. That is because we are working towards moving Nigeria to the next level by the grace of God Almighty. But e get some of una services wey be say people no dey happy with, like delay. Person go dey expect something from abroad. You talk say you be patriotic Nigerian, you say no use any foreign delivery service to deliver to me. Send them through NIPOST. At the point of deliver, they don deliver am. You go to collect something. Dem go quote one bill give you wey go nearly break your neck. Why una dey do like this? Thank you, Honorary President. Thank you, Nigerians, for patronizing NIPOST. Abeg tell them make dem on generator. AEDC don carry light. I want to appreciate Human Rights Radio for this opportunity to talk to Nigerians. Is it when you import an item or when an item is sent to you from abroad, if they send it to you, yeah, we have an office we call International Mail Processing Center. Your item will first of all enter the place we call them inbound items. In that office, we have customs, we have the narcotic agents, NDLEA. They are there. Your item, because it's coming from outside the country, your item will be subjected to assessment. They will have to assess it and check what you are bringing to be sure, number one, what is that item, to be sure, and number two, to be sure that you are not bringing a prohibited item like drugs. You want to be sure. When it's now opened, the custom will now look at it and do what we call assessment. It is the assessment now that will determine how much you pay. NIPOST own is just handling fee, which is very, very minimal. Whatever you call exorbitant is what the custom people say you should pay. It's the assessment of the custom, not of NIPOST. So, now make I tell you something. Okay, sir. The way custom dey give this government bad name, na so dem dey give una bad market. Where, where? If the custom no fit reason well, make dem do the right thing. Una go tell custom, leave our business alone for us. You can bring DSS, you can bring NDLEA, you can bring all these other people to check what there's an international standard for all these charges. But our own Nigeria own is on the high side, very exorbitant, so discouraging. I don't know if you understand what I'm saying, sir. If custom no dey ready to reason, now do you know that it is by far cheaper to use, what do they call this? UPS than to use NIPOST? It is a lot cheaper to use something, FedEx, than to use NIPOST. Our own indigenous company, wey be say e suppose even encourage Nigerians, na foreign company, their price come better pass our own because una dey listen to custom. I don't know whether you understand. Yeah. Now I go give you chance make you explain. See, custom don give this government bad name already, and they dey continue to dey give government the bad name. Now una wey dey NIPOST, do you know una former postmaster general? I do meeting with am. I give NIPOST one concept, one idea. Yeah. You remember? I did. Were you in attendance? I was there. I gave NIPOST an idea that will be giving NIPOST a minimum of 10 billion naira every 3 months. Yes. In fact, I don modify the idea now. That 10 billion naira can be achieved every month if there is flexibility, if there is understanding, if there is consideration. We are losing money. NIPOST is supposed to be everywhere in our lives. There is nothing you can do without. People still dey write letter. Yes. Whether you write letter, you no write letter. Ordinary agreement wey you dey see for other countries, if you no put stamp on top, that agreement is null and void. Yeah. I don't know whether una understand. Yeah. How many of una don write agreement wey una dey look for stamp to put? Even if na middle of the night, una go look for stamp. Imagine how many agreements dem dey write wey NIPOST no dey even get anything out of am. And then the people wey somebody manage send somebody from abroad to him brother or sister, e don pay, e don pay, e don pay. Make una get standard rate wey As the person dey send am, if like now, if I wan send something to somebody for Benin now, through this NURTW, they go tell me how much I go pay. Now, if I no pay that money, the person wey dey receive, as soon as e go, e go pay that money. I don't know whether una understand. Let it be clear to Nigerians. NIPOST is not, you need to sit down with customs. Let them not give you bad name. You are trying to recover. Them, whether they do business or no business, their own na sit down chop. You must bring in something, they must make money. Una own, una get competitors. Private ports never dey for Nigeria. So custom must make money. Na im make dem dey live the kind life wey dem dey live. But you, NIPOST, if una wan make una even renovate una headquarters, una need to sit up. If una wan make una, some of una post offices for Nigeria, some people don encroach. They don build houses. Some state governors don even take over una land. Na lie I lie? Because of lack of seriousness and because of lack of commitment. You people should sit up. Every postal office in Nigeria should be a busy place. All this exam wey dem dey do, all this computer exam, all these transactions wey dem dey do, they suppose dey converge around every NIPOST in every locality in Nigeria. Please talk to your present Postmaster General. I have a blueprint to give to him, a minimum of 10 billion naira every month. My honorable president, sir, I want to appreciate you for the information. Then I want to tell you, let me just quickly say this, that the Postmaster General we have now is from the private sector background. And he's a successful entrepreneur that is always willing. And a lot of you have been coming with ideas. And I'm sure this year we have received people from Brekete Family Marketplace. They have been to the office. They came to discuss. Na me send them, say make dem no use any foreign company. Yes, they came. And we had the meeting. I force my people. Yeah. I am using my position as the ordinary president to force them, not because they don't have options. I know, we know. It is part of our civic responsibility as patriotic Nigerians to patronize our own thing. Yeah. I'm only forcing them not because they have a choice, sir. You understand what I'm saying, sir? I want to. Sir, we have Brekete Market. Yes. Brekete International Marketplace. Yes. If by the time we launch that thing, from Brekete Marketplace alone, NIPOST should be making nothing less than 300, 400 million naira every month. Only from Brekete Marketplace. Yeah, yeah. So how much is 3 billion naira in a year all over Nigeria? Just from Brekete Marketplace, the business formula is on ground. It's just for you to stay away from that rigidity. NIPOST is rigid. The way our civil service is rigid, try and be flexible so you can compete with NIPOST London and other postal services. See somebody send message now. He say, "Ordinary president, I once used NIPOST to send some related and urgent documents from UK to Nigeria. It arrived in Benin and was with NIPOST for weeks without NIPOST making any attempt to deliver to the posted address, until my sister went to their office and discovered the document has since arrived and nobody bothered to even deliver, nor even call the phone number on the document for us to come and collect. After that episode, I learned my lesson, never to use NIPOST again." Austin from Glasgow. Make I give you, make you read am, make you see by yourself. No, I want. No, it's okay. Let me just. Let me respond to. It's okay. I'm not. I'm not doubting you, but I just want to say something. The proposal you talked about, sir, my postmaster general, I'm very sure, and the management are ready and willing to receive you at any time to discuss it. But let me go back to the issue of custom. That first time I gave it to you free of charge. Now you have to pay for consultancy. No problem. Just let's come up with it, sir. We have the new NIPOST we are looking now is a NIPOST where you enter a post office and you are able to do so many things at the post office. Let's appreciate them. Yes. You see, we are looking at a situation where you enter post office, you pay for your passport, you can register for your international passport and come back and pick it from there. Hey! We are looking at a situation where you can apply for your driver's license and pick it from the post office. We are looking at a situation where when you commit a traffic offense, no road safety officer should be pursuing you. They bring a ticket to the post office. Post office deliver it to your doorstep. Then you go and pay. Hey! We are looking at the post office. Aye! We are looking at the Are we not making progress? Yeah. Let's appreciate the new improved NIPOST too. So we are looking at a post office where you can transact your banking business. That's what we call agency banking. You enter there, because there are so many places where there are no banks. You can, a post office everywhere. We can be a super agent to the bank. You go there, do your transaction there in your bank, and you can still deposit your money, you can still collect money. Even recently, we are going to collaboration with microfinance and CBN. They are going to use our post offices for microfinance banks. Idu, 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 Idu. Which day una go get chance come back? Okay, sir. Because these things wey you dey talk, e dey sweet me for, in fact, e dey chook me for liver, man. I wan make una come down, come back, come tell us more about the new improved NIPOST. Good idea, yes? JJJ support say nay. You see, if to say una don wake up by now, by now, NIPOST for dey contribute serious money to government. Yes. When dem dey talk about agencies wey don contribute money, you go hear NIPOST as number one. Clean money, no be dirty money. Because NIPOST money is clean money, not dirty, dirty money. Una no kill anybody. No be this one wey you go see dem dey pursue person wey buy rice from Kano. Yes. They go get accident. As soon as they get accident, they go turn back. They go leave the casualties there. That one na blood money. Una own money na clean money, no be dirty, dirty money. Tell your Postmaster General, as the executive media strategist, we are ready. Consultant Ike, you go go do meeting with the Postmaster General first. Make he agree. We no wan make una pay us for the ideas and services plus the intellectual property. But whatever thing we are able to generate, this is our percentage. That's good. Good. That's great. It's a great idea. With this percentage alone, we can build radio and TV stations all over Nigeria. Yeah. 1 month commission is enough to build one station. 1 month, one station. 1 year, 12 stations. And we go dey employ nyafu, nyafu, nyafu. Thank you, sir. Thank, yeah. That is part of the youth engagement, something we are thinking of creating employment. So anytime wey you get chance, come back. Okay, sir. We want to appreciate Madam Servicom, the one and only Madam Nnenna Akajemeli. With her gang member, Patience, the always patient one. Make we appreciate Patience. And nodal officer. Where do you come from? No, no, nodal officer. Sorry, sir. Ordinary president, sir. As a nodal officer, when they tell you to nod, you nod. You must nod as a nodal officer. Sorry, sir. Ordinary president, 1 minute, sir. Quickly. Sorry, I just want to overshoot our time. Yeah, sorry. I just want to appreciate those who are here with me. The GM Wuse office, the GM Wuse, Mr. Jaja is here. The nodal officer is here, Mr. Okay, okay. Let them introduce themselves. Una go do, no be civil service we dey do here. Quickly introduce yourself. The Honorable President, my name is Ago Onyebuchi. I'm the nodal officer, NIPOST. You must nod. My name is Uriah Jaja. I am the General Manager, National Mail Distribution Center, Wuse. Thank you, thank you. Make we dey clap for them. My name is Al Mustafa Chonoko. This one na customer here. Honorable President, my name is Al Mustafa Chonoko, the head, Research and Survey Unit. Yes, sir. Yes, sir. My name is Nandeti Nayi Felicia, Service Improvement Officer. Your people don enter NIPOST. My name is Joan Yakubu Dabels, the Charter Officer. This one, either Jos or Southern Kaduna. My name is Doctor Mark Ogba, the Deputy Zonal Manager, EMS Parcel. Thank you very much. Make we appreciate them. On behalf of everybody wey dey for studio, una wetin?